Dobry wieczór. Dobry wieczór. Poznań stoi wiolinistyką? No oczywiście, że tak. No to myślę, że z wszystkich polskich miast to Poznań ma największe takie tradycje wiolinistyczne. No to jest oczywistym odzwierciedleniem tego jest to, że odbywa się tu konkurs Wieniawskiego, a także ten konkurs, więc no oczywiście Poznań stoi wiolinistyką, no i to jest myślę rzecz oczywista dla każdego skrzypka polskiego. A dla tych, którzy biorą udział w konkursie, okazja do tego, by czuć nieco większą presję? No oczywiście, ja na przykład przez to, że tutaj się uczę na co dzień, to myślę, że tą presję odczuwam paradoksalnie w większym stopniu, no bo jednak granie u siebie też nie jest proste. No powinno być niby prostsze, ale tak naprawdę nie jest, bo znam tych wszystkich ludzi, oni tu przychodzą, słuchają mnie, jest to ogromne wsparcie z ich strony, ale też wielka odpowiedzialność, więc dla mnie paradoksalnie podczas grania czuję się bardzo dobrze i bardzo jestem wdzięczny, że cała jakby ta społeczność mnie wspiera, ale ten stres z tyłu głowy jest nawet większy. A jak to jest, jeżeli chodzi o jury? W końcu akurat na konkursie Jankego zapewne większa część grona osób, które pana oceniają, to osoby, które pan zna. No dokładnie, ale myślę, że każdy uczestnik tego konkursu zna większą część jury, można powiedzieć, więc... Ale ufam, że to naprawdę jury jest, jak będzie oceniać w bardzo profesjonalny sposób i jakieś znajomości nie będą miały zupełnie żadnego znaczenia. Tak ufam i mam nadzieję, że tak będzie. Korzystał pan z informacji zwrotnych, z których, no właśnie, mogli państwo korzystać po kolejnych etapach konkursu? Jeszcze nie, bo po każdym etapie staram się po prostu wyciszyć, bo też kosztuje mnie to bardzo dużo emocji, muszę powiedzieć, więc myślę, że po prostu po końcu tej przygody z moim konkursem będę chciał taki feedback uzyskać od jury, ale na razie tego nie praktykowałem. A jak wychodzi odpoczywanie od emocji po wykonaniu pierwszej części koncertu Brahmsa? Oj, bardzo różnie, ponieważ było to bardzo specyficzne granie i muszę szczerze powiedzieć, że nie jestem bardzo zadowolony dzisiaj, ale to przez to, że skrzypce jakby przestały mi brzmieć dzisiaj. No ale jakby musiałem to przeżyć, no ale samo odpoczywanie po etapach jest bardzo, bardzo trudne, bo ja też jestem taką osobą, która bardzo się angażuje podczas grania i próbuje przekazać jak najwięcej emocji, więc jeżeli połączymy to ze stresem, no to naprawdę taki odpoczynek jest bardzo trudny i żeby zasnąć, to muszę sobie melisę wypić. A nie wystarczy wrócić do romansu Amy Beach? No może w normalnych okolicznościach byłby to dobry wybór, no ale niestety trzeba już ćwiczyć kolejne etapy i nie ma co marnować czasu na ćwiczenie tych rzeczy, które już były zagrane. Pytając zupełnie poważnie, skąd w ogóle pomysł, by odwołać się do muzyki Amy Beach w programie konkursu Jankego? Znaczy myślę, że ogólnie nie chciałem popełnić tego błędu, żeby podczas tak długiego recitalu, który trwa 50 minut, jakby zajechać się fizycznie, bo wiem, że Sonata Bacewicz, którą wybrałem, jest bardzo energiczna, Carmen też, Hubayno, utwór bardzo wirtuozowski, no i do tego jeszcze źródło aretuzy też bardzo emocjonalne, więc chciałem coś takiego wybrać raczej spokojniejszego, żeby też dać oddech i sobie, i publiczności i myślę, że to był dobry wybór. Oczekiwanie na wyniki to dobry moment, by, no właśnie, wziąć nieco większy oddech? No oczywiście, że tak. Oczywiście, bardzo to jest ważne, ale na szczęście też, jeżeli miałbym tą przyjemność zagrać pojutrze właśnie w ostatnim etapie, to bardzo dobrze jest ten dzień przerwy, bo w tym całym maratonie naprawdę jest to bardzo potrzebne. I też, żeby odpocząć mentalnie, ale też, żeby po prostu poćwiczyć te rzeczy. Bo po prostu człowiek przed konkursem nie jest w stanie jakby ćwiczyć tych rzeczy codziennie, więc bardzo jest to ważne, żeby był ten czas, żeby można było sobie na spokojnie odświeżyć te wszystkie pozycje. A jeżeli chodzi o koncert d-moll Henryka Wieniawskiego, hipotetycznie zakładając, że wykona go pan z Orkiestrą Filharmonii Poznańskiej, który to będzie raz z prezentacji koncertu Wieniawskiego z orkiestrą? W moim, tak to będzie, w sumie grałem kiedyś pierwszą część z orkiestrą, ale tak po całości to miałem przyjemność wykonać z Filharmonią Śląską ten koncert jakieś pół roku temu, więc myślę, że to będzie na pewno wielka przyjemność. Już raczej podejdę do tego po prostu na luzie i jak do zwykłego koncertu, aczkolwiek podkreślę, że bardzo zależy od tych moich skrzypiec i to jest naprawdę coś. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się przywrócić ich i brzmienie takie, jak było w drugim etapie. Nie wiem naprawdę, co się stało, no ale tak jak mówię, jeżeli wszystko będzie zgodnie z planem i uda mi się przejść, to po prostu to będzie granie jak na koncercie i co będzie, to będzie.
To proszę jeszcze zdradzić, co to za instrument. To są skrzypce właśnie z XVIII wieku, francuskie, Jean-Baptiste Salomon, no i właśnie brzmią super, ale warunki się zmienią, no i nagle po prostu napięcie się nagle zwiększa, no i po prostu bardzo ciężko się gra zupełnie inaczej. Nie dość, że skrzypce nie chcą brzmieć, to jeszcze jakby czucie strun i całego instrumentu pod palcami jest zupełnie inne. No ale cóż, tak to jest. Oczekiwanie na nagrodę jest? Nie, w ogóle się staram do tego tak nie podchodzić. Wiem, że trzeba zagrać swoje, też wiem, jak to jest czasami na konkursach. Komuś się coś podoba, komuś mniej, więc nie ma co do tego tak podchodzić, dodatkowo się tym stresować. Po prostu gram swoje i co będzie, to będzie. Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo.